Hola, ¿de dónde son? De Soca. Ay, muy bien. Yo soy de San Luis. ¿De San Luis? Yo de Floresta. Ay, qué bien. Bueno, ¿y les gustan los autos de época? Nos encanta. Bueno, no vayan muy rápido, por favor, ¿eh? Y ojo con el control de alcoholemia. No tomamos. ¿Eh? No tomamos. Ah, bueno, me parece muy bien. Solamente agua. Muy bien, las felicito, ¿eh? Muy elegantes. Gracias, muchas gracias.